Океани та моря. Чеська мова. Oceány a moře. Čeština. Atlantický oceán. Atlantský oceán. Tichý oceán. Tichý oceán. Indický oceán. Indický oceán. Північний льодовитий океан. Severní ledový oceán. Південний океан. Jižní oceán. Adriatické more. Jaderské moře. Egejské more. Egejské moře. Baltijské more. Baltské moře. Černé more. Černé moře. Karibské more. Karibské moře. La Manche. Lamanšský průliv. Північне море. Severní moře. Азовське море. Азовське море. Тирренське море. Тирренське море. Середземне море. Středozemní море. Червоне море. Руде море. Південно-Китайське море. Єгочинське море. Тасманове море. Тасманово море. Біле море. Біле море. Японське море. Японське море. Мексиканська затока. Мексицький залив. Перська затока. Перський залив. Жовте море. Жлуте море. Мертве море. Мертве море. Каспійське море. Каспицьке море. Аральське море. Аральське єзеро. Охотське море. Охотське море. Не забудьте підписатися на наш канал. Не запоменьте одебірати наш канал.